El dolor llegó primero, como suele hacerlo, sin pedir permiso y sin explicar sus razones. Llegó en forma de silencios largos, de miradas que evitaban encontrarse, de noches en las que el pasado pesaba más que el sueño. Ella había aprendido a vivir así, con el pecho apretado y la esperanza guardada en un rincón seguro, convencida de que amar demasiado siempre terminaba costando caro. Él, por su parte, había hecho del control su refugio, creyendo que si no se permitía sentir, nada podría volver a romperlo. Se conocieron en un momento en que ninguno buscaba nada. Ella estaba cansada de promesas rotas y despedidas mal cerradas, él estaba cómodo en su soledad ordenada, donde todo tenía reglas claras y el corazón no intervenía. El primer encuentro fue sencillo, casi insignificante, una conversación corta, una sonrisa que duró un segundo más de lo necesario, una sensación extraña de reconocimiento. No fue un relámpago ni una declaración inmediata, fue una grieta pequeña en dos murallas que llevaban años en pie. Con el tiempo, las grietas crecieron. Empezaron a hablar más, a compartir historias que normalmente se reservan para uno mismo. Ella habló del miedo a volver a confiar, de cómo el amor, en su experiencia, había sido una promesa que se transformaba en herida. Él confesó su temor a perder el control, a depender de alguien, a repetir errores que juró no cometer jamás. No se dijeron que se necesitaban, pero lo sentían en la manera en que el mundo parecía más llevadero cuando estaban cerca. El amor, sin embargo, no llegó limpio ni perfecto. Llegó cargado de dudas, de días buenos seguidos de retrocesos inesperados. Hubo discusiones que nacieron del miedo, palabras dichas a medias, gestos malinterpretados. Ella a veces se cerraba de golpe, como si su cuerpo recordara antes que su mente. Él respondía con distancia, creyendo que así se protegía, sin darse cuenta de que también hería. Se hicieron daño sin querer, repitiendo patrones que ambos conocían demasiado bien. Una noche, después de una discusión especialmente dura, pensaron que todo había terminado. Ella lloró sola, convencida de que había vuelto a equivocarse, de que amar otra vez había sido un error. Él caminó durante horas, intentando convencerse de que era mejor así, de que la calma sin amor era preferible al riesgo de sentir. Pero el silencio que siguió no fue alivio, fue vacío. Y en ese vacío, ambos entendieron algo esencial, el dolor no venía solo del pasado, también nacía del miedo a perder lo que estaba creciendo entre ellos. Cuando volvieron a verse, no hubo grandes discursos. Hubo honestidad, que a veces es más difícil. Ella admitió que el amor le dolía porque nunca había aprendido a recibirlo sin defenderse. Él reconoció que sanar no significaba controlar, sino permitir que alguien viera sus partes más frágiles. No prometieron no lastimarse nunca más, porque sabían que eso sería mentira. Prometieron, en cambio, quedarse y hablar incluso cuando doliera. A partir de ese momento, el amor empezó a transformarse. No dejó de doler de inmediato, pero el dolor cambió de forma. Ya no era una herida abierta, sino una señal de crecimiento. Aprendieron a escucharse, a pedir espacio sin desaparecer, a ofrecer apoyo sin invadir. Ella descubrió que podía confiar sin perderse, él aprendió que amar no lo hacía débil, sino más humano. Cada paso fue lento, consciente, a veces torpe, pero real. Hubo días de alegría simple, risas compartidas, silencios cómodos, la sensación de hogar en la presencia del otro. Y también hubo días difíciles, recuerdos que regresaban sin aviso, inseguridades que se activaban sin razón aparente. La diferencia estaba en cómo los enfrentaban. Ya no huían, se sentaban juntos en medio del miedo y lo atravesaban con paciencia. El amor dejó de ser una promesa idealizada, y se convirtió en una decisión diaria. Con el tiempo, ambos sanaron partes que creían imposibles de tocar. Ella dejó de medir cada gesto con temor, empezó a creer que merecía un amor que no doliera por abandono. Él soltó la necesidad de tener siempre la razón, comprendiendo que abrir el corazón no era perder control, sino ganar profundidad. Se transformaron no para encajar el uno en el otro, sino para acompañarse mejor. El mundo alrededor no siempre entendió su proceso. Algunos pensaron que era demasiado complicado, que el amor no debería requerir tanto esfuerzo.
Pero ellos sabían la verdad, lo que vale la pena rara vez es fácil. Amar, para ellos, no fue escapar del dolor, sino atravesarlo juntos. Y en ese camino, encontraron una versión de sí mismos más honesta, más completa. Un día, sin darse cuenta, miraron atrás y notaron cuánto habían cambiado. No porque el pasado hubiera desaparecido, sino porque ya no los dominaba. El dolor que un día los definió se había convertido en aprendizaje. Las heridas seguían ahí, pero ya no sangraban. El amor no los había salvado mágicamente, los había acompañado mientras se salvaban a sí mismos. Así fue como el amor que primero dolió, luego sanó y finalmente transformó, se volvió imposible de ignorar. No porque fuera perfecto, sino porque era real. Porque nació del miedo y eligió quedarse. Porque entendió que amar no es evitar el dolor, sino confiar en que, juntos pueden soportarlo y crecer. Y en ese amor imperfecto, valiente y profundo, encontraron algo que ninguno había tenido antes: paz sin renunciar a la pasión, y esperanza sin negar la realidad. El amor no siempre llega como una promesa luminosa. A veces aparece envuelto en dudas, con la voz temblorosa y el peso de experiencias pasadas marcando cada paso. Así comenzó esta historia, sin certezas ni planes grandiosos, solo con dos personas que habían aprendido a sobrevivir antes que a amar. Ambos sabían lo que era perder, y por eso mismo tenían miedo de volver a intentarlo. Ella había construido su vida a base de resistencia. Cada decepción le había enseñado a levantar muros más altos, a sonreír cuando dolía y a decir, estoy bien, incluso cuando no lo estaba. Amaba con intensidad, pero siempre con la mano lista para retirarse. No porque no creyera en el amor, sino porque había aprendido que amar sin protección podía dejar cicatrices profundas. Él, en cambio, había elegido el silencio como refugio. No hablaba de sus heridas, no pedía ayuda, no mostraba debilidad. Creía que así se mantenía fuerte, sin darse cuenta de que también se estaba aislando. Cuando sus caminos se cruzaron, ninguno buscaba algo serio. Fue una coincidencia, una charla casual que se alargó más de lo previsto, una conexión inesperada que no supieron explicar. Al principio, todo fue ligero. Risas breves, mensajes sin compromiso, encuentros que no prometían nada más que compañía. Pero debajo de esa calma aparente, algo empezó a moverse. Una curiosidad sincera, una sensación de calma extraña al estar juntos, como si el mundo bajara el volumen cuando compartían el mismo espacio. El problema del amor es que, cuando empieza a importar, también despierta los miedos. Ella comenzó a sentir el antiguo temblor en el pecho, el miedo a entregarse y volver a salir lastimada. Él sintió como su control se debilitaba, como la presencia de ella lo empujaba a sentir más de lo que estaba dispuesto a admitir. Y así, sin quererlo, comenzaron las tensiones. Pequeños malentendidos, silencios prolongados, palabras que se decían con cuidado excesivo. Hubo un momento en que todo pareció romperse. Una discusión que no fue especialmente violenta, pero sí honesta. Ella dijo que no sabía si podía confiar. Él respondió con frialdad, creyendo que así se protegía. Se separaron esa noche con la sensación de haber tocado una verdad incómoda, se estaban importando demasiado. Y el amor, cuando duele, suele asustar más que la soledad. Durante los días que siguieron, ambos intentaron seguir adelante. Ella se convenció de que era mejor así, de que el amor siempre terminaba exigiendo un precio demasiado alto. Él se refugió en su rutina, repitiéndose que la calma era preferible al riesgo. Pero algo había cambiado. La ausencia pesaba más que cualquier discusión. El silencio ya no era refugio, era vacío. Cuando finalmente volvieron a hablar, lo hicieron sin máscaras. Ella confesó que su miedo no era a él, sino a perderse otra vez en alguien. Él admitió que había usado el control para no enfrentar su propio dolor. Fue una conversación incómoda, sin promesas grandiosas ni soluciones inmediatas. Pero fue real, y a veces, eso basta para abrir un nuevo camino. El amor no sanó de golpe. Hubo recaídas, días en los que los viejos patrones regresaban. Ella a veces se cerraba, él a veces se alejaba. Pero ahora lo notaban, y lo más importante, hablaban de ello.
Aprendieron que sanar no es borrar el pasado, sino dejar de permitir que decida por el presente. Que amar no es no tener miedo, sino elegir quedarse a pesar de él. Poco a poco, el amor empezó a transformarlos. Ella descubrió que podía bajar la guardia sin desaparecer, que podía decir, me duele, sin sentirse débil. Él aprendió a expresar lo que sentía, a pedir apoyo, a aceptar que no tenía que cargar con todo solo. Juntos, crearon un espacio seguro, imperfecto pero sincero, donde ambos podían ser quienes eran sin miedo a ser juzgados. El mundo alrededor no siempre fue amable. Hubo opiniones, advertencias, voces que decían que era demasiado complicado. Pero ellos sabían algo que nadie más podía ver, lo que estaban construyendo no era fácil pero era verdadero. El amor no los estaba destruyendo, los estaba enseñando. Les mostraba sus sombras para que pudieran iluminarlas juntos. Con el tiempo, el dolor cambió de significado. Ya no era una señal de peligro, sino de crecimiento. Las heridas del pasado seguían ahí, pero ya no controlaban cada decisión. Había confianza, no perfecta, pero suficiente. Había compromiso, no impuesto, sino elegido. Y sobre todo, había una paz nueva, nacida de saberse acompañados incluso en los días difíciles. Un día, sin darse cuenta, se encontraron riendo de algo insignificante y comprendieron cuánto habían avanzado. No porque el amor fuera siempre fácil, sino porque ya no huían cuando dolía. Se quedaban, escuchaban, aprendían. El amor los había transformado no en versiones ideales, sino en versiones más honestas de sí mismos. Así, esta historia se volvió imposible de ignorar, porque no hablaba de un amor perfecto, sino de uno real. Un amor que dolió, que sanó y que transformó. Un amor que no prometió salvarlos, pero sí acompañarlos mientras aprendían a salvarse a sí mismos. Y en ese proceso, encontraron algo más fuerte que el miedo, la certeza de que, juntos podían enfrentar lo que viniera.